Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa a ina nga jing u sopi James in ahin sut thilha thusim gimnei ni jen ihin ngaikhom kit diu ahin, hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Tuchung hi kaboi val jeh in editing lang hi kahin bol man lou ding ahin, hijeh chun alim umlou teh a ani a thuseh seh ngaitho dinga kahin bol ding ahin, ipi hile thase lou hel in ana ngai mai ute. Ole tun thusim chu ana pan pai jeng ute. Akhatna, jail sunga lhagao bohlang. Kei hi kachenna chu ahile Jiribam langa cheng kahin, kaumna chet ho vang chu hin seida jing tange. Ahin kasei nom chu ahile, kei hi kakhohetna kipatna kichatna thei jong natoh khalou, chule mu jong nei khalou numei kahi vanga kichatna nei behseh lou kahin, jan teng jongle kichatna behel a kholai a vahle a noptah a leng ji kahin. Ahin hitia kholai kalen ji jeh chun kanu le kapan jan le pot ji hih in, enjou le toset toget in nati eiti ji lhonin, ken jong hiche kholai a ipi jong kitoh ding ham kana ti jin. Hiti chun hinkho chu anopna thei chan a chun kahin mang jingin ahi. Gahet ding khat chu ka inmai u chu Sub Division Jail ana hin, hiche jail chu khonungin ahin sumang un, thise ho koinan ahin mang tauvin ahile, thise ho lha chu ahung lang panin, hiche jail sunga kon chun mi kagin le pengin ho thong jeju in nilhah seh le ahung kija panin, ngaiya ngai ngamsan ahilouna bana koiman anai ngam ji tapon ahi. Hiche ho jou chun insah inlhang hon thilto gimnei tahtah ahin toh pan tauvin ahile, hiche ho thu chu khosunga chun ahung kisei thang tan. Kei chun kana toh khah lou ahi jeh chun, ajoh sei u hinah kana tin, limsah in jong kana nei pon ahi. Ahin phat ahung che chen ahile, hiche muna ka-ong ho chu ahung khohse cheh cheh in, amuna CRPF ho le BSF ho posting hung ji ho jong aum thei ji tapouvin, chule mun chom choma kona football team ho jong hiche jail sunga chu hung um jiu ahin, ahin agimnei val jeh chun koima ana um thei tapon, akinungle gam ji tauvin ahi. Hichun hapta khat jouvin hilai mun chu agimnei behseh jeh in donlouvin akikoi tan ahi. Kei jong nilhah khat hi kaloinu toh neh thei amaho ina kikhom ding kati lhon jeh chun, kei jong jan pung 6 ho donin kaloinu te in chu kajon tan ahile, jail mai chu kagah phah phah chun, jail sunga kona mi khat akah toh apen o khat hi kajan. Kei jong lungdong tah in kangai ngai in ahile, hipet tah chun phulou helouvin kalu chu abom te an phan, nidanga kichat tijat helou nu chu hiche nilhah chun kichat tijat nan eibom in, in lang chu kahung nungjam tan ahi. Ahin in kalhun in kakicha val in imu theilouvin kahah khovah kei in ahi. Jan khat jong hi kapa ana dam lai chun, kholai lenga gache jep ding atin, ama jong apotdoh in ahile, hiche jail gate kot a chun mi khat amel jong kimu theilou khat, amai thim lha jeng khat hin kapa chu chat louvin achuti vet in, hichun kapan jong mihem hinah tah tin, ipi dia laiya chu ding nahi ham, in kijot tangem atipeh in ahile, hichun jail kot a ding mihem ahisah chu mihem ana hitalouvin, thise ho lha joh ana hin, hiche lha jong chun ol ol in jail sung lam chu ajon in alut kit tan ahi. Hichun kapa jong akicha val in, in langa chun thi jam in ahung jam tan ahi. Ahile hitia mitin in hilai muna chu thilto nei jing phat un, koima kholai a vahdoh um kha tapon. Jan khat ma jong hi hui hat val jeh chun kanu le ka unu chun huipi akichat jeh chun midang in a ageh ding chun eipui lhon tan ahile, keiho jong hiche jail mai chu kahin ho pau ahin, duty post chu kaga khel uleh kakeng chu khot vot deh khat in ahin tuh chun kei jong kakin toh kichat hosan chun apen toh kaka katho jengin ahile, kanu le ka u jong akichat jeh chun apen in ahung peng lhonin, hijou chun amanin jong, "Hoi, ipi ti nahim?" eiti lhonin, ken jong athil umdan chu kaseiyin ahile, hiche thu kaga sei jou jou chun mihem o toh jong kilou, chule bong ham toh jong kilou khat, jail sung lama kona thong jeju a ahung peng gin chu kajah un, hichun keiho jong kakicha val un, in khat chu kathi del jeng tauvin ahi. Hichun keiho jong kachena ding teu in kaga lhun un, kathilto u le kathil jah u chu kasei uvin ahile, insunga natoh ho jong chu lungdon toh kichat toh jong akop un ahi. Hitichun phat chomkhat nom in kakihoulim un, huihat toh kakichat u husan a chun ka imu vah tauvin ahi. Ajing nikho ahung vah kit tan ahile, keiho jong in langa chun kakile tauvin, jail mai kalhun u chun jail sung chu kave uvin ahile, ima jong kamusan pouvin, bong khat tou chu vahlutna umdan hidem tia kavet u jongle, bong keng khonung jong mudeh lou, chule bong um ding mun jong kamudeh pouvin ahi. Hijou chun nidang bangin natong loi, ina um loi, insung hetup loi, hitichun kaboi lha jeng un ahile, janlhah a kathilto u chu kamilgam tauvin, ima helou bang chun kana um tauvin ahi. Ahile nidan jong hung che chen, nilhah lang jong hung hitan, kachunga ka upa hi kholai leng din agachen ahile, chinilhah a ama gakholai lenna langa chun lhanmol kijot pa ahin, ama jong lhanmol agalhun lhun a chun amasanga kelcha khat ache phei chu amun, aman jong tutah a koi kelcha jong ahedem tin ajui pen ahile, phulou helouvin amit a kon amu thei tah chun kelcha chu ahung mang tan, ama jong alungdong lheh in, lungdong tah a kelcha chu hoiya um a, iti dan a hung mang hidem tia lungkidang tah a aum laitah chun, adip laitah hi gancha nunglang kengin ahin lhoh dan a chun ahung umin, ama jong khohelouvin tolna chun alhuh in akijam dan jengin ahi. Chinilhah a khosunga gollhang hon ka upa lampi a khohelouva alup chu ahin mu uvin, ka u chu in langa chun ahin po phei un ahi. Hitia ka upa ahin polut u chun amai chu kichat mai apun adangset in ahile, keihon jong ipi atoh kha a, iti lom ahi, amai chu kikhel jeng ham katiuvin, hitichun ka upa chu katoh kovahpi tauvin ahile, jing khovah konin ka upa jong kho hin hen, jan nilhah a ipi natoh a, iti dan a lhanmol lampi a chu khohelouva nakijam ham tin kadong tauvin ahile, aman jong kelcha amu a, amit a kona ahung man dan chu aseiyin ahile, aumdan hi, hiche kelcha chu kelcha tah hilouva, mu theilou te thilha ten mihem kimusah theina dinga chu kelcha chu amansah u chu ana hi dan ahi. Hitia kelcha ahung man man a chu ka upa dip laitah chu kelcha chun alhohpeh jeh a chu ama chu khohelouva ana um dan thu ho chu asei tan ahi. Hiche nia kipat chun koima po kholai leng ana um kha tapon, thilse jong ana kiha sei be tapon ahi. Phat le nikho hung chal chal in ahile, nikhat ma jong hi numei khat hi lei ahin paltan pet laitah in, hiche agam neite mu theilou te chun amanu chu ading jang lai in leiya kona chun akailha uvin, amanu jong apen toh akah thum ahung eu jah jah jengin ahile, khosunga ajapha chan in adel un agavet uleh, amanu jong leinoi langa chun ana peng pengin, hichun khomiten agapuidoh un, pam langa chun ahin lhohdoh tauvin ahi. Vangphat umtah khat chu hiche nu chu akisukha pon, boina jong imacha aneipon ahi. Aumdan chu khomiten gadalvah ahileu, amanu jong chu ana boi ding dan chu ana hi. Ahile thusim masa chu hichan hin akichai tan, tun abanpa ana ngai kit ute. Anina, ka school uva thilha lang. Kei hi class 12 sim pan ding kahi tah jeh in hostel a um din ka inkoten asei un. Hichun kei jong hostel a chun kahung um in, hinkho kahin mang tan ahile, nikhat hi washroom gache ding katin, washroom chu gate jen um hin, kavet le room van chu kot akikam in, hichun kaloi ho kom in, "Bhai, ipi dinga washroom number 1 khu kot kikam jing ham?" katin ahile, aman jong hitin ahin sei e, "Kei hostel lut masang jep ma chu hiche room number 1 sunga chu hosteler ho khat in mu ana nei jeh a le koiman aman ngam lou phat na, hitia khu akha u ahitai," tin asei in. Hichun ken jong chuni a kipat chun hiche washroom sung chu kamu nom jing kei in ahile, kaloi hon vet nom angai poi, anjou le mu hin nei kha le chun latrine lut ngam lou hila, nom lou ding ahi eiti jiuvin ahi. Ahin, kei chu min bol hih in ati lama thanom phat kahi jeh chun, hiche room number 1 kot noi a kon chun asung lang neo khat kimu ahi jeh chun, ken jong phatseh chun hiche room number 1 sung mu nom jeh chun, tol a chun kakum lha jin, kot noi a kon a chun asung lang chu kave jin, hiti chun phatseh a kavet ji vang chun mu khat jong kanei pon ahi. Jan khat hi kei jong kamang ahung se tan ahile, hiche kamang a chun kei jong washroom number 1 chu atah a kavet ji vang chun kave kit in ahile, keng khat kikhai hi kamu tan. Ken jong hiche keng chu mu be kanom in, hijeh chun kabeng toh tol chu kasuben, achung lang vet theina ding chun katin ahile, hiche keng hung kikhai lha a chu koima dang hilouvin, class 8 na kol chapang khat ana kikhai lih chu kamu tan ahile, kamang ahi vang chu kei jong katah bang chu kakicha lheh in, ahin kicha sahsan kave kit in ahile, kol kikhai lih pa chun amit ahin hai in, kei chu jangpet in eihin ven, mit san dehduh le kichat um tah hon ahon in ahin koi in ahile, kakicha behseh in, kalu abom teh phan, aka toh apen kakop in, polang chu kadal tho tan ahile, ipet tah chun kahung peng khang in, kajal khon a kon chun kahung khangdoh in, hijeh a kon chun iti kakilhim a, katha imut kut vang chun kaimu thei mong mong tapon, kahah khovah jeng in ahi. Ajing kho ahung vah in, nisa hung soh in, kei jong nidang a school kache ngai bangin kache kit in, nilhah lang school kikhen jou pung 4 don in, pasal ho chu badminton kakiche mun, hiti chun kho hephalou tah chu nomtah in kakiche mun ahile, numei ho dormitory langa kon chun numei phabep pi hi apen toh aka thum ahung eo jeng jong un. Hichun keihon jong kakichep u chu kangah uvin, warden nu le gatekeeper pa toh chun kei chu kagana thei pet in kaga lhailut tauvin ahile, numei ho chu kichat husan in amel u jong akikhel leuvin, abang loi chu ana kop loi jong ana um in, hichun warden nu in jong, ipi dinga nahung chuti pen jeng u ham tia adoh le, alou va khat nu chun, kakisil pet uva, mi khat kalah tah uva ahung kikhai lha khat kamu uve, hijeh a chu kakichat val uva kahung pen jah jeh u ahi, seithei lou sasa chun kichat toh tijat kom in ahin sei lhan. Hichun ken jong kajan mang chu kageldoh pai jeng tan. Kamang chu atah a hung soh dan a chun kakilah in, kalunggimpi lheh jeng in ahi. Aumdan hi, hiche school a hi detail tah in sei hih jongle, kah lah a loi khat ho chu nahet jeng diu hin, hiche school nei teni hin school chapang ho ana suhlhaset hun cheh a, thise jong ana um dan ahi. Hijeh a chu school sunga chu hitobang a chu kichat le tijat um thil kho kato jiu ahi. Ahile hiti chun phat le nikho hung chal chal in ahile, keiho chu class 12 exam ahung nai phat chun class 10 ho le 12 te chu camping in kahung khom tauvin ahi. Hiti chun kei jong HSLC exam jong ahung nai toh kilhon in kajo kham kham in lekha phaten kakisim in, ahung lhung ding exam a ding chu kigotna nasatah in kanei tan ahi. Ahile phat jong chom akah louvin ahung lhung pai in exam nikho ahung hitan. Amasapen a chun English subject hi kahin bol tauvin ahile, kei jong hiche ni a chun kabol hoi thim lheh in, hijeh chun kei jong kakipah lheh jeng in ahi. Anilhah in jing exam kanei ding jeh u chun, kei jong kaloi ho toh lekha kasim un ahile, kalou uva pasal khat amin Boilen kitipa chu kicha tah chun lekha kasimnauva chun ahung lut in, class 12 pasal ho lekha kikoina room a lekha la dinga agachena a, mihem li shadow tobang aletna len khat hi, avaphei khat hi amun. Aman jong mihem khat polanga kona lam ajot ding chu alung adong jeh chun, ipi bep seu hitadem tin lungdong tah in ave jing tan ahile, hiche line a kona kona li amu chu gammang lah a kitol phei a aman jeng chu amun, hichun ama jong kicha behseh in, thi jam in hung jam in kakom uva hung sei tan ahi. Hetting khat chu class 12 pasal lekha kikoina room chu achungnung pen hin ahin, hijeh chun focus light khat hi ground lang kho dan kikhai kona ground lang chu akho jou hi. Hichun aman jong athilto dan ahin sei chun, ken jong kakamchenga katahsan poi kati lou vang chun, kalungthim a chun tahsan louna khat hi kanei in ahi. Ahile, hiti chun keiho jong kihoulim toh, jing nikho exam masapen a ding chun lekha kasim un, hiti chun kigotna sangtah kanei uvin ahi. Ahile jing nikho hung vah in, exam jong kahin bol un ahile, chomkhat jouvin kahin chai un, anilhah in, nidang tobang in study hall a chun kaloi ho toh lekha kasim kit tauvin ahile, lekha sim toh exam a question kidong ho chu kasei khom un, mark ijat namu ding hinam ti ho kakidong un ahile, kei chun question paper a kona mark kamu jat ding kahisah ma le kasei thei lou ding jeh chun, ken jong, loite ho question paper nahin choi uvem gave ute katin ahile, koima ahin choi um tapouvin, hichun ken jong in dan langa kaltouva lekha kikoina a question paper koi chu galah vahchal ding kati jeh chun, kachanga chun kaga kaltou tan ahi. Gahet ding khat chu lekha kikoina room ho le geina room ho chu in dan dan thumna a chu um ahin, hiche kalekha ho chu in dan kimang nailou hoa chu kikoi ahi. Ahile hichun kei jong kaga kaltouvin ahile, class 12 te lekha kikoina room chu apam pen hin, abana chu class 10 te lekha kikoina mun hin, abana chu room khat a light kivah lou khat aumin, abana kit na chu step hi pai tan ahi. Chule step kipatna banga chu led light khat hi class 12 te le 10 te lekha kikoina lang lampi chu akhohsah u ahi. Ahile hichun kei jong room a chun kaga lut in question paper chu kahin la tan. Hichun gangchal in kahung doh le banga led light kitona koma mihem li a shadow bou kei lang ahin jotna ahung phei chu kamun. Kei chun class 10 te room a mi khat in mi khat toh um a hung doh kigo hinte tin olmo lou tah chun kache tan ahile, hiche li tobang chun kanung chu ahin juiyin, hiphat chun ken jong English paovin, koi na um u ham, hung doh loi in kilhon suh u hite kaga tin ahile, koima chan eidonbut louvin athip chet jengin, hichun kei jong kache phet in class 10 te room kaphai in, koi jong na um u hia tin kicha tah chun kaven ahile, mihem li chun eihin juipeh jengin, kei jong kakichat val jeh chun thi jam in kahung jam in, kaloi ho um lang chu kahin del tan ahi. Hichun kei jong kicha pumpum le paodoh mo sasan kathilto chu kaseipeh tan ahile, kaloi ho jong chun kichat le tijat a kaum un, hiche na ban jong in kaloi ho milong khat in tu jingkah a tonei khat ato dan ahin sei kit in, aman hiche aseina a chun jingkah pung 4 ho vel le warden pan focus light ahin vah jeh a, whistle ahin mut jeh a, matah tah a ihung thodoh jiu ahi. Ahin hiche kaloi pao milong pa hi warden pa tho masang le ana kitho jeh a, ana kisutheng jeh a, exercise ho le adang dang ho ana bol ji ahi. Ahile amapa jong jingkah khat hi matah in warden pa tho masang in ana kitho in, abol ngai ji ho tobang chu aga bol in ahile, anunga hin mi um tobang khat ahin, ahinla ama chun haithei phung keh chu ana hisah in, donse in ana nei pon ahi. Ahin mi husa tobang in ajah phat chun aman jong koi bep seu hitem tin, ama jong akinukhei a vel le mango phung ahisah chu ana hitapon, mango phung umna chu mun chom gamla tah ana hin ahi. Hichun ama jong akicha behseh in, aganna thei pen in akijuthei in, mi umna lang chu ahin deltho jeng tan ahi. Hiche a kon chun milongpa jong athovah ji tapon, chule kei le kaloi ho jong chuni a kipat chun jalna changa vadoh jong kabol ji tapouvin, chinthei tah in kaum un, ahile Pathen lungsetna jal chun imacha boi louvin exam jong kahin chai in, mi a dinga ima hi hijongle first division in kahung in ahi. Chule hiche school kana kaina hi kaum sungin jong ana gimnei lheh in, chule akaikha hon jong hiche thusim kasei hoa kona hi hoilai school ham nahin hetdoh thei diu ahi. Ahin a school min vang hi kisei le anommo thei um ding jeh in kahin minphah nom pon. Ahin a school kai hon athusim dan a kona hi a school gimnei dan le hoilai school mun ahi chu nahet thei diu ahin. Ahin ahelou hon athusim hi nana ngai diu ahi mai e. Hello sopite, thusim teni chu hichan hin akichai tan. Hiche thusim teni ahin sutpiu sopi James chunga kipa thu sangtah kahin phongin, aban le hiche thusim ajo chana hin ngai jouse chunga kipa thu kahin phong kit e. Ipi hile hiche thusim a sutkhel, bolkhel, seikhel nom kha le ana kithem tou ute. Chule aban upcoming teng le Christmas special vel som jen Christian hon Christmas iman khel dan u kahin sei ding ahi jeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.